Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL husu ba membru Polísia Militár atu servisu tuir regras militár nian. Iha selebrasaun aniversáriu Polísia Militár ba dala 20 ne'ebé, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu membru Polísia Militár atu servisu no kumpre orden tuir regra sira ne'ebé estabelese ona, nune'e bele manán konfiansa husi povu. Hadi'a, hadi'a, adapta de'it, agora ha'u forma Estadu Maiór ema grupu ida, sira be espesialidade sira be foin daudaun tama ne'e, agora ha'u tenke fó servisu ba sira para primeiru sira halo tiha be tradusaun ba liafuan, tradusaun ba Tetun. Liuliu be dokumentu xave sira hanesan be Regulamentu Jerál Servisu Unidade nian, Regulamentu Dixiplina Militár nian, depois ba Regulamentu Uniforme nian, para adapta ita-nia realidade konte. Ohin ha'u ko'alia kona dixiplina, ne'e ka lae? Dixiplina, em termos geral, ne'e ka ne'e mundu tomak uza dixiplina militár ne'e. Mas ita-nia esperiénsia rasik mós iha, tanba gerrilleiru sira pratika dixiplina iha situasaun ne'ebé de'it. Nia retu iha situasaun ne'ebé de'it. Nia hatudu forsa, hatudu katak nia personalidade komu militár iha fatin ne'ebé de'it. Ita adapta ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u sira halo tiha tradusaun hotu, mai ha'u konvoka fali komandante sira hotu, ami bá tuur ne'ebá, sira halo aprezentasaun pontu por pontu, sira muda saida, saida mak presiza hadi'a ne'e, ita hadi'a para tudu em Tetun. Tudu em Tetun para fahe lemo, fahe lemo ba be saida, fahe lemo ba komandante unidade sira para aplika ne'e. Kuandu la aplika di'ak ne'e ita kastigu sira. Polísia Militár harii iha tinan 2005 no daudaun ne'e iha membru hamutuk 200 resin. Ekipa kobertura, GMN.